uważam. No nie? Nie, bo bardzo rzadko jest tak, żeby się dało. I Czandek. Koło są bardzo blisko siebie. Ej, co ten motor? Co tu taki motor? To jest chyba To jest kład. kład. Chciałbym mieć takiego kłada. To dziadka Piotra poproś. Chciałbym mieć takiego. Dziadek takiego kłada. Kłard, tylko kład. Chciałbym mieć takiego. O, nagrany jest 2 razy. Ja chciałbym mieć takiego. 3 razy. Jak zrobić Kitkat. 4 razy kupy? No leć.